Hai guys, kalian tahu nggak sih? Aku itu kan kemarin itu kan ke air terjun. Nah, aku kan kecemplung tuh guys, sampai basah semuanya. Untung bawa itu apa tisu, jadi bisa dilap gitu kan. Jadi ceritain be, aku tuh mimpinya aneh-aneh gitu gara-gara ke air terjun gitu, yang mimpi hantu-hantu gitu. Dan mama aku itu sampai apa be? Kenapa be? Sampai apa ya, penunggunya tuh masuk ke rumah kita itu, kata mamiku gitu loh guys. Terus kayak kita kan kayak diteror, ya kan mah, teror sama penunggu air terjun itu. Jadi ceritanya kayak gini guys, jadi kamar tidur di situ aku. Benernya lalu punya bang, aku ya coba dikit nih. Aku tidur di situ, bang bukan tidur di situ kan, arahnya posisinya aku di sini. Terus di sini tuh kayak ada penunggu gitu loh guys, kayak serem banget pokoknya. Astaga, takut banget loh sumpah. Terus setelah kejadian itu kan aku disuruh tuh rapiin tempat tidur, udah deh semuanya aku deg-degan, kayak ada yang ngikutin aku dari belakang. Terus sampai sekarang masih deg-degan gitu. Jadi kalau ini aku lagi break sekolah soalnya, jadi ya nggak apa-apa, 10.30 kok. Ini masih 10 berapa, belum 10.30. Terus aku kan disuruh mamaku ngerapin tempat tidur. Aduh udah bang, aku jeneng guys. Aku disuruh ngerapin tempat tidur, ada yang ngikutin aku dari belakang. Terus udah takut banget gitu kan guys. Nah, terus aku kan ke bawah tuh, maksudnya ke bawah sini lah guys. Terus jadi wedi aku guys, takut ke bawah situ tuh. Ke bawah sini, matiin lagi, wedi. Terus kayak apa ya, serem gitu, pikiran udah aneh-aneh, hantu-hantu gitu guys. Padahal aku nggak nonton horor loh itu. Terus mama gue itu kan apa, langsung doa gitu kan. Ada yang menunggunya itu kan di air terjun itu pasti ada lah ya, karena kan itu hutan separuh dipakai jadinya tempat wisata, jadinya ya serem banget lah. Aku sampai takut banget sih, sampai di situ aku nggak bisa tidur. Kan biasanya kalau malam-malam tuh aku tidur terus sampai pagi. Nah, yang ini aku tuh pasti kebangun gitu. Tadi waktu mama aku langsung matiin lampu terus tidur kan, aku bisa tidur terus kebangun lagi, kayaknya aku kebangunnya subuh deh. Itu udah mikirannya aneh-aneh banget tuh. Sampai kan subuh itu bantal aku jatuh, nggak aku ambil karena takutnya gitu loh guys. Terus ya udah, aku bangunnya jam 7-an lah, bangun. Udah itu aku diteror sama hantu sih, kayak dia masuk ke rumah kita gitu loh, serem gitu. Sampai terasa itu aku kelas online di atas ini guys, di atas naik tangga sampai ke ruangannya atas itu guys. Udah kayak ngeliat kayak serem gitu, asik takut gitu loh guys. Ntar aku ceritanya sambil minum susu gitu loh ya guys ya. Oke. Makanya itu aku tuh takut banget sampai sekarang. Sekarang perasaan belum enak sih, nggak enak. Karena guys, kalau sama hantunya gitu kan, penunggunya kan ada, ya kan. Nah, terus dari aku bersihin tempat tidur, terus mau ke atas, selesai deh semua kelas online gitu, aku langsung ke atas. Ke atas, terus juga bau gosong gitu. Terus mama aku ngecek ke belakang dapur gitu, karena minuman ramuannya mamaku tuh kosong, nggak tahu kenapa. Nah, kosong dong. Terus aku memang dari situ aku mikir banget, sorry guys, mama aku lagi nyuci ya. Jadi aku mikir banget kan, tadi pagi aku nggak bisa tidur. Belum kok, tenang. Jadi ini masih banyak waktu ya sih guys. Jadi nggak bisa loh. Aku mikir tadi aku dari situ nggak bisa tidur, mikirannya aneh-aneh banget. Terus gini cahayanya kok bisa gitu.
kosong ada ramuannya mamaku. Jadi ya udah mulai takut lah ya. Jadi ya udah. Nah gimana lagi, aku harus kelas online. Terus mamaku sempat nemenin di atas bentar, tapi sekarang sih aku harus ke atas lagi, harus online lagi guys. Lanjutin online. Nyuci guys mamaku. Anak kemarin ke air terjun itu sama ke mana namanya? Terjun Sabang. Nah iya, terjun Sabang sama Danau Sererejo. Tapi itu nggak dimasukkan ke YouTube karena nggak sempat bikin video. Ya udah sih, kayak ditaruh sama hangunya penunggu air terjun itu, bukan danaunya, penunggu air terjun. Ya oke guys, jangan lupa di like, comment, dan subscribe ya.